Turi kure yo muhira. Twavuye iwacu tuza mu bisagara vy'abandi no mu bihugu vy'abandi, tuje kurondera ubuzima. Twaje twizeye yuko bizokunda. Bamwe uko twavyibaza siko twabisanze, ariko twibutse uko twasize iwacu, ntiducike intege. Rero nimwatubona turiko turitwengera, si uko tunezerewe cane canke si uko vyose bimeze neza, ahubwo rimwe rimwe tubikora mu kwihumuriza, kuko dufise intambara turwana nazo mu mutwe no mu mutima. Iyo twibutse iwacu, twibutse uko twahasize, ingene twasize vyifashe, uko twasize vyifashe, ntitwobivugira hejuru canke ntitwobisobanura. Bamwe umuryango wacu umeze nka ekipi iriko irakoroka, ikoroka mu cicaro ca kabiri. Ni twebwe bizeye ko amaso ko aritwe tuzobatsindira igitsindo co gutuma bazamuka bagasubira hejuru. Rero mwirinde kuduca intege no kudufata nabi, kuko intambara turiko turagwana, twikoreye imitima ya benshi, twikoreye ubuzima bw'abantu benshi. Naho ubona ari twe twaserutse twenyine mw'ibi bisagara vy'abandi no mw'ibi bihugu, menya ko iyo umbonye ndiko ndakora canke ndiko ndapambana, menya yuko umuryango wanje uba uri mu mutwe wanje, mba ndawikoreye ku bitugu. Niyo mpamvu ubona nkora umenga sinduha, nkora umenga ndi imashini, ariko si uko nanje ntaruha, ariko nuko nibuka ko aho nasize abanje ingene bamerewe. Ubuzima bwacu bwatanguye nk'aho twatsinzwe 1-0, ko bavuga yuko ubuzima ari urukino. Twagiye kw'ishure kwiga kubera twabonye abandi babikoze. Twagiye kw'ishure kwiga kubera ko twabona umenga birimwo kazoza. Bimwe tubikora kubera banaka, ibindi tubikora kubera gakuku. Abavyeyi bacu bari bizera rya jambo ngo kazoza keza kari mw'ikaye, kandi ntabwo bibeshe. Ariko ico batamenye nuko muri kazoza canke mu minsi iri imbere hariho ikintu bita ka mwana wa mama, kandi iki kintu catumye cica indoto z'abantu benshi. Niyo mpamvu bamwe twisanze hano hantu. Si uko twari ibijuju canke si uko twaba abanyuma, ariko ni kubera aka kantu natwe kadukozeho. Iyo uvutse uri umukene, menya yuko uba uvutse watsinzwe 1-0. Biba bigusaba gukoresha inguvu kugira ugombore, kugira ngo utangure ubuzima rero à zéro. Iyo usamaye gato, wisanga ugeze muri 40. Ariko reka ndagukomeze, reka ndakubwire ngo kora, wongere upambane, wongere uhatane, ntibirarangira, kuko ifirimbi ya nyuma ntiravuga ngo birangire. Buriya urupfu nirwo rushiraho akaburungu ku ndoto z'umuntu, urupfu nirwo rushiraho iherezo ku buzima bw'umuntu. Rero utarapfa ntakirapfa. Ko tugihagaze, ko tugikomeye, ko Imana ikidutije amagara, turacakora kandi turacapambana kugira ngo tuzonezereze imiryango yacu, natwe ubwacu tuze twinezeze. Rero mureke dukorane inguvu. Nitutatahana amafaranga, nitutataha, basi bazovuga yuko twapfuye nk'abasirikare, twapfuye tubigerageza, kandi twapfuye dushaka kunezereza imiryango yacu no kubaho ubuzima twibohoye. Joyf.